Dwi'n siŵr bod chi adra wastad yn meddwl beth mae geek fel fi yn neud ar nos lun yng Nghaerdydd am bach o hwyl. Wel, Cardiff Retro Party yn 10 feet tall, wrth gwrs. So gan I cael look mewn beth sy'n mynd mlaen. Mae heno yn gyfle i gamers ddod at ei gilydd i chwarae hoff gemau a grandio ar bandiau ac artistiaid o Brydain ac America sydd wedi ysbrydoli gan y scene. Mae'r noswaith wedi ei drefnu gan James a Jack o What the Math i ddathlu y scene gemau cyfrifiadurol ac hefyd i ddathlu bod yn geeky yn cool erbyn hyn. Mae James yn deud bod y noson tuag 80% cerddoriaeth ac 20% gemau, a heno mae 6 artist wedi dod i gefnogi. Yn syml, chiptune yw basically pa chi'n cymryd old school consoles a synnau old school consoles a wedyn jyst wneud caneuon gan ddefnyddio nhw, really. iPad ar llawr, a mae'r pedal board fan hyn hefyd mae'n wneud effects. Mae gennym ni sort of mixer fach fan hyn hefyd. Looper sy'n fan hyn, a mae'n wneud cool stuff. Mixers di literally wneud popeth, a mae'n sort of like controller popeth. Wedyn, mae gennym ni MPC. Dyma'n defnyddio hon ar gyfer y beats a pethau fel yna hefyd. NES a Game Boy, old school consoles, eitha sweet, Core Chaos pads a synthesizers fan hyn hefyd. So, t'mod, mae fe'n eitha complex, ond gall unrhyw un eitha wneud hwn. Wel, t'mod, bach o talent, ond, mae'n eitha sweet. Y cartridge sy'n actually mewn y Game Boy yw'r enw LSDJ. Mae'n fel sequencer, so mae'r dude yn actually sort of, maen nhw'n creu y caneuon actually ar y cartridge, actually ar y Game Boy ei hun, a wedyn yn chwarae'r peth trwy'r PA pan maen nhw'n chwarae'n live. Uchafbwynt y noson, ddo, yw Mega Ran, sef MC Nerdcore. Sdim clem na fi beth yw ond na i ddod nôl atoch chi am hwnna. Right, so ni'n just chwarae Micro Machines nawr ar Mega Drive 2 sy'n gan i fan hyn. O'n i wedi actually chwarae'r peth o blaen. O'n i mwy o sort of like Streets of Rage, beat 'em up, fwy fan o lladd pobl. Right, wel fi just ffind mas beth yn exactly yw Nerdcore MC, a fi wedi weld bod fe'n sort of sub-genre hip-hop music sydd wedi creu yn arbennig ar gyfer nerds. So drofod ni'n cael y Dreamcast, a Choo Choo Rocket, oedd y Dreamcast yn un o'r consoles na sy'n like really cool oedd cwpl o pobl yn cael un, oedd y PS2 wedi just mynd just cachu dros dy fe i gyd. But rhai pobl yn hoffi fe, fi erioed i chwarae'r peth, mae'n edrych yn weird. Ar y foment, fi'n chwarae GoldenEye ar N64, cult classic, absolute classic. Mae fel y go-to game bach chi'n meddwl, retro games. Fi'n meddwl, fi wedi bod yn chwarae gemau fel hwn, mwy na Micro Machines, oherwydd, falle bod fi'n evil. Fi'n just hoffi lladd pobl. Wel, na fe te, fi wedi cael fy fix o chiptune heno. Fi wedi cwrdd ei pobl eitha cool. Dal ddim yn convinced o'r Dreamcast na. A wel, na fe, nôl i chwarae Battlefield efo mhants.